nang litum phan people sini litum dak na hang nang kok ma la ke nang litum nang chini lo ni litum ko an ning du ni litum dak ko an ne ki klem cepat duk ni litum ko an ne army arwi ke jang anta ni litum na duty ta ni litum emet hang duty ni litum absence ni litum ko an ne cepat duk lo ajok perlo ako hot pen ke ni litum 9 day ke klem chota kali ani siang bang ni tum hem chele li pin pin ko an ne cepat duk te sena tuma phan ni litum ke lang ko an ne cepat kostolo la si pini ani ke jo ke thi ke ding kar bi anglong elitum aluhi council chari etu elitum ma phan jo na ke rai thek the dak ni litum phan na ga chijin so avi gloma la si nilitum han ajat penoi nang litum nang lang ivek nang ji ako nang litum nang chijin so ivek thapsi nang litum hanang chuning rilo piniani jolasi nilitum lamda lan sen ningji o ta thek thelo saratum ke thek ding tum kar byang long lada council chariatu lasi nang litum long ta ni thumani khong ong akota chuning rio lo nang litum long apong lo nilitum kewang lapen himonto biso sarma kewang hota nilitum memorandum ta nilitum pido niglo lasi hala swateng penon putok ta nilitum aphan thang nap tanon anak kerabawe nilitum hananga chijin suawe lasi nilitum karbyang long council chariatum nang litum lapuana ke koson loma lasi nilitum hana ajat penhoi nang chijin su igvek nang ji posi nili barbar nang chuning ri iglo nang litum la medical tong igver la ba Chikloyon ko lo diagram tangke ni ningkan la dak medical college no ningkan hini ra chikloyon thom nang litum bangke nona bangke ji ya lo permanent no aprang ban lo ni litum kachong hong ta arji ding olo akoni tum apong ta ni tum chepaning ding lo ni tum chepaduk lo lasi ni litum hala so akha pen me ani si ke eme thanga dima pot ni tum long vek ji banang pi vek ji ke thek ding tum tanang chijen so vek ji bo pula so akha si ni litum chepaduk bom lo la pen klem dunik bom lo lasi non bang ni litum phanang pi ji kali na ke lang ji kali na chijen so ji kali pinya ni ge ni litum hanang turik chor lasi ko son lo ni litum lasi karbyang long arada tum tanang litum nang chijin so don tha lapen nang rab dunik tha nilitum kachesong alogot banilitum ke mang alogot nang litum phan nang chun ning riglo suri akadom bang pan lo nilitum bang koira ke thom ante pini nang tum bhan ke nai pu bang ke notification first na so kuriya velo ba pini velo ave monitum ke dam amana ke non bang ke monilitum ke dam pen nilitum dam tak pen ada mo ke notice nang hengrong lo ada ba ko ke ave ada ko ke wi la sin mana direct bang ni lo pusi phone me sina bachini ma kali phone ala tum ni sini tum superintendent sar lo nilitum chedamig lo he la sini tum han ke apong bis tarik pen ke wang nang ne lo tarik si pen wang nang ne lo taring koi pen wang nang ne lo pula son sinang pi bom lo mela sini tum tumi bang arju dam lo bang hini la ni tum klem rap dari sang hopen la si ko sonu masar ni le tum han ke apong ko ma lam sar ju pu ma ko ma lam lo ma hok pet ke apo si pi ni bang ke nang li long ke wang ni tum nang char ju de lo la si ko son lo puja lo mela si aji eru kali tu tumano ke hobo duty hai ek tarik korpora tu nai tumano kor duty pusna pudun iga jalo amela sinili tum ta ko ani ningi duklo hata pen ke wang thanili tum la nili tum klemra peda korti tum hanta chikli tum hanta nili tum ke thanji la anta ni tum than thek thedalo timanam long ko sinili tum thambaninkan siveninkan hinivel ka chepaduk kali nili tum ninkan troxinar kep ninkan kep ka chepaduk tum tatu lasi nili tum han la ansek keนี่ทุกท่านอานิสิเวตนังไล่ลับบังกรุงพิษกี่ก็ซ้อนเหล่านี้ทุกน่าเราฉุกเฉินดำอีกลังคนหาสินี้ทุกดำอีกลังบางจักรที่นี่ทุกผู้สิดำอีกลังมีทางอันเดียมเป็นที่นี่ทุกแค่จะดำถึงที่เลย
มีทางอดีมยองสินี่ลิทุมละให้กระจงดานอวารไซอเวบาจกเลมาอวารไซนังปีเป้เปิดแต่การเบียงลองการสิลจารีทุมสินี่ทุมคนนั้นสิบางจักรเกจกเลมดุนไทยโดลังมาจกเลมดุนลองลังมาแต่สิมีทางอดีมคืนนี้ลิทุมจัดเป็นน้อยนางลังอีเวกนางจีนางรับอีเวกนางจีแล้วเป็นนางปีเวกนางจีพุสิจนิงรีละปี Sana? Helen Kropi. Nang liningkan ko. Nili non ningkan posul ibom. Lang li lo ma. Ni tum ke ning duk pik pikan lo. Ni tum non de le kachesong kali lo. Juning 2020 ta corona. Kisumana tum ke long dun lo. Kiso ke long dun lo. Tami aleng thi tum pipo se lang tum pan jin so ti khede lo. Ni tum nang jin so tha. Ni tum ta ko ani ke cipat duk dun. Nasi kado wita karbiara la tun kami nang lang kontra pasi tuning rin. Nang pudon don ni tumpan. Nang ni tumpan ke special 2% thanai pu. Nang tum ke dolo already do at lo pusin thanai pu. Sita me non ke piso avedel lo. Pipo si avedel lo ni tumpan pipo sa avedel lo ni tum do nei mati. Pipo lo avedel ke la son. Tumi nali tum nang than pet pen pini ke nali tum da kacewang ala keba medical long kacewang tu nali tum non ke join nam hasi ke bang la body. Oh ni tum ke ciklem long nang ji. Kai ke ciklem akam ni tum nang pa ciklem long nang ji. Ni tum ke cho an ni tum nang vek ji. Intela so response ke pilo nali tum ke long ke. Non join nam et lo ma. Join nam long de de lo. Ko so ni tum join nam po jo. Aro sar sa vedel ni tum hoda signature chemari ja Diphu rasa la vedel nang tum ke pini pen ke superintendent nang tum phan order lo nang pe lo nang tum ke Diphu claim on elu percent nang ji. Kalau medical em saya nak pilih pecing itu. Claim salong ke ni tum cedam pik an lo. Cedam pik ili ning ta oi la kalam lo. Nili tum phana ki pu. Ko an lo ne to claim oi nang li tum ta claim oi ko ni tum claim to lo cedam me. Nili tum ta cedam lo nili tum dam di puta kali. Sa nili tum ke non ki kisung lo nang li no hok pen ta me na exhaust pinoi. Pini pena bang bong sa nili tum ke nang li phang chu ning di lo nang li phang sa khalu ko. Nang long pi thek the nili tum ke chini ne ko. Senang tum la person kacesong nang kok la. Nili tum ji sonang ko ko theke la han lo. Je nili tum ta ko an ya bosor claim de ta na phit. Nili tum phan atumi. Ek dui ghonta ngong pensi nili tum phan wang nang nilu po order nili tum phan notice dak panang pa bon pidan. Komala la kana order na. Principal si alang li nili tum phan notice nang pipilo. Amen so no. Principal amen bang ke Sumitra. Sumitra haje. Mungkin kita nang tum bang ko pilo pitu po kan ta. Nili tum ki tisi bang ke nili tum phan ke DT na pa claim long nai. DT yang pa join long nang ji. Kaya teng claim asan nili tum phan pa claim long dek nang ji. Ulo te nili tum bang ke beleg action tam nang ko. Nang tum jong pusi nang tum nang pa join long ledat pote nang tum ala so apa thak konat nang tum lam thi pali ji. Nili tum ka angton top all media all asam ni tum le lab long nang ji ni tum thana du ji. Nili tum thana du ji nili tum phan lam chak nili tum phan no hokon nang chingwai pinai nili tum ka. Nili tum ko ane nona por ki du ki sung lo. Non nili tum di nang claim lo nili tum metron office room long nili tum kai signature chimari vera room long nili tum bang lo signature pa chimari na pa chimari long le da. People long pa pa chimari long le da puni charge dun lo. Nang tum phan ke principal lang than order nang le lo. Nang tum phan ke 1 tarik pen ke bang nang nilu pusin phan order nang pilo. Ko sini men man itu nason itu. Labang so puthak nang tum la karbiang long hampang song mate la karbiang long ardib dum cha thek dum cha puthak tum phan tum ka chuning ri padolo ma. Chuning ri padolo ni itu. Alang tum pila nang kahana putun ke. Nang cerab dun pop sana pu nili tum. Na sinang cerab dun vek nang ji nili tum ako chisong vek ji rasa aron mang kini tum ke. Ke non mat awang nang tum pilo ke claim po ke. Non mat kini tum thana do po nili tum kiching inton delo nili tum phan ke nang pa claim long nang po angko kona pensil la principal la bang nili tum phan men bang rinoi puni to phanang ipunang po. Labang so puthak nang tum ke lampo nang chipi vek nang nili tum phan. Ka phan pilo chuning ri ji ke. Nang rap nang po nili tum phan nili tum ko ane ke claim cepat du ko ane ningkan pen nili tum claim de pen pin ya nili tum phanang tu chor mati. Ningkan kan lagi claim tanggal. Nili tum ningkan ke patum ta do ningkan shock ke claim tum ta do ningkan pri ningkan ho ke claim tum ta do lo. Nili tum Dak medical college nang kim kyang ko pen si nili tum ke civil hospital long si akam ta ke claim lo. Hada claim bom pen nili tum phan ake the ke ding tung bang po. Claim pa me no chapaning ding nang tung pharman ta do po. Nang tum avi punang nang tum chema thari nang tum ta do ji. Claim pa me no punili tum claim pa me pen itu. Medical college ite dak opening pu pen nili tum. Dak wang pu pen nili tum. Bostu angton ko pima ke hajir nang ke ba nang ji nili tum hadak pen. Wang ni tum claim don nang terek don nang rung don lo.
la ancor anta nili tum phan non pinia ni ke piposini tum phan akang ting akatwa ni tum phan nang pirong CM Consular CM tu liram roh hang apa nang itu mula soalam perak tinggal. nili tum chingwai pikan lo nili tum dam pikan lo chingwai pikan lo la soalam ke medical college ingpu peang ko pen sin nili tum ke chingwai dam ke chohang dam lo